Belê temeşevanê me hêja ji xwe îro min li bajarê Qamişlo ne li taxa Mehmeqeya ne av jî girêdayî em bêjin Qudûr Bekwanakê ye. Li vê taxê em derbasî malekê bûna maleka Kobaniya xwarineke Kobanî wê ji me re dine diyarkirin. Me re bin heta dawiya xelekê da ku em nas bikin îro xwarina vê malê çi ye û çawa tê çêkirin û ji kîja çandê hatiye. Me re bin heta dawiya xelekê. Belê temaşevanê me hêja ji xwe em derbasî mala yadê dayika Qereylan bûna. Li vê derê yadê ji me re xwarineke bi kobanîna ji me re hazir kiriye. Em ê niha nas bikin mukewînatê vê xwarina me çi ye û çawa tê çêkirin. Destpêkê em dayika xwe nas bikin. Tu bi xêr hatî yadê. Xêr hatina te dikin. Ehla û selam xêr hatina. Sax be. Yadê em bêjin rewşa we kêfa we hûn baş in? Walla elhamdulillah, elhamdulillah rinde. Ev çend salê te tu li vê derê? Walla tu bê sal nîvek bû. Sal û nîveke te tu li bajarê Qamişloyê. Bes tu ne ji Qamişloyê? Na, na ji Qamişlo na. Tu ji ku derê ye? Walla em bil esl ji Kobanê ne. Bes li Helebê em rûniştine walla. Û em niha laj em yan, laj sal nîvek hatine ber Qamişloyê. Ez ê em em û Şehba bi hev re hatine vê derê. Yanî xwedê şerê em bêjin şerê Şehbayê çêbû tu hatî vê derê. Rast. Ya dê Te ta tu eslê xwe tu ji Kobanî. Ji Kobanî erê. Te ana xwarineke Kobanî jî te ji me re Erê bidê nas wala kirin. Bacanlî ye. Navê xwe? Bacanlî ye. Bacanlî. Ê bes bi navekî dî jî tê naskirin. Erê me bi navek din te hinek dibên Qazan Kebab. Aha. Ev milê Efrînê dibêjin Qazan Kebab. Erê. Em bi xwe dibên Bacanlî. Û milê me yê Qamişlokê em dibêjin Mezlûm. Mezlûm wala. Mezlûm bi erebî ye wala mezlûm. Ma tema zilim ye. Erê, ji ber ku zilim ye me navê kiriye mezlûmê. Baş e ya dê xwarina xwe me yana dest bi xwarina xwe bikin. Beriya ku em dest xwarina xwe bikin em ê destpêkê destê xwe bişon. Yadê em dikarin ji te nas bikin meselen tu çima ji milê Kobanê tu derketî bi man û Kobanê tu îro îro yani em bêjin di rewşeke pir tê naskirin her kes dixwaze îro li Kobanê jiyan bike di Kobanê de bimînî sedema te çi bû tu ji Kobanê derketî? Sebem bere şixul tune bû tamam bere şixul tê tune. Niha em çûn li Helebê sebî xatirî zirûf me teng bû em çûn li Helebê rûniştin. Li Helebê zarê me tev rabûn, li wê erkê mezin bû, li wir ji xwe re şixulîn. Me li wê erkê morik çêdikirin. Tevî mîrî ebe me ebe cilê sehra me ser me gî morik ji xwe re çêdikirin li wê erkê. Sebebê çi? Sebebê meîşetê me ew. Sebebê meîşetê tu ji Kobanê derket. Erê wala. Em li Helebê mezin bû li wê derê çû. Piştre Ew va wed'a gel hev ket, tevî va wed'a wed'a hev ket, va dema wê çi. Em laja bûn em dişe çûne Kobanê. Em piştî çûne Kobanê li wê derê elbette sê meha çar meha ma melekê dekim zewcî. û tevî wa şer li wê çêbû Daeş dîsa kete Kobanê. Miletê me Kobanê çû Tirkiyê. Defa çû Tirkiyê. Erê. Erê şerê Kobanê de. Şerê Kobanê de. Rast e. Miletê me gî çû ko çû Tirkiyê der derket. Em çûn li belkî dorê şeş meha heft meha li dere min. Tu li Tirkî may? Erê li. Em Tirkî şeş meha man. Piştî ku Kobanî vegeriya em rabûn vegeriyane Kobanî îsa. Em vegeriyan. Erê. De dîsa xwedê min vegeriyane Heleb. Ez venegeriyam. Erê kulfetê me Şêx Çopên e li gund Şêx Çopên Kobanî. Li wê derê rûniştiye. Ez çûm şeş sala em li wê derê rûniştim. Piştre îsa vegeriyam. Em çûne wê derê, em dîsa çûne Heleb. Del wir dîsa em û şe milete şe bi gî lace bûn. Em hatine vê derê. Yadê nihakê te te qala gund kir te got ez şeş sala di gund de mame. Erê. Jiyana gund çawa bû? Xweşbûna gund karî bêjî Walla me qal. cara el gunda temam nerûniştibûm û ez li bajarê komek ca dirûneniştibûm. Xê tedî ez lacê bûm çûme wê derê û el wir zewicîm. Ê ez çûm li gund rûniştim va şeş sala da. Erê kulfetê min bi emir mezin bû yanî. Kulfetê te yanî hevjînê te. Erê. Tu kar şixul nedikirin. Tedî bi emir mezin bû jî. A çend dewara xwe hebûn, me xetrek têlek anî xwe dikir, me bîstan ji xwe re diçandin, keskayî me keskayî me diçand. Ê baş e, yanî ew çêlek xwe jê fêde dikir, mesela şîrê wê ji goştê wê. Mastê wê me dikir, mastê wê. Xwe îdare dikir, me ji xwe pê xwe îdare dikir. Ma kê me çi kar bikirin? Rast. Erê, heta va sê zarok em li wê derkê jî çêbûn, piştre ez ji wir derketim. Tu ji gund derketî? Erê, ez ji gund derketim, me çûme bajêrê sal. Erê wan. Jiyana bajêr xweş bû a gund xweş bû? Wala nizim ez xwe ê bajêr hez dikim. Tamam çolê war divêr te eql min nebû yanî. Erê. Zehmet e çolê pir zehmet e. Erê jiyana çola zehmet e ew e ema tu werê ke xwezayî ke ew. Erê yani peye me re hebin bişixulin xweş e. Bes kesî ku şixulê yek kes ji me re bişixulê tu nebe nexweş e. Rast e bes ana em êm em dibêjin çi di jiyana gunda pir xweş. Ji ber ku her tiştê xwe xwezayî ye. Her tiştê xwe ji ji xwezayî tê çêkirin. Naçin mesela ana tu çê tu çê bajêr a tiştekî xwe xwezayî tune ye di bajêr de. Tu diçê tu diçê dikanekê giş bûne ev mastê em bêjin ê Mastê memela. Memela. Erê ka mastî memela ka mastî çêleka. Ya bîne hev nabe. Û bîna got tu çêleka û tu li malê jî xwedî bikê mastê wê nake tu çê dikê ne weke got meselen tu ji cem kesekî ji xwe re bênî. Tu nizanê çi di nav wê mastî dê. Berê werwanê. Ne. Erê lê. Bîstanekî tu çînî tu bextenizê dixwî pak e. Tu darî dikanet mesela bajêr tînî tê bînî hev dibê. Bikul ser merivê kerîz merîza çandine binê kul ser xwe çandine avê pak e ne pak e tu nizanî. Belê. Va tu zanî avê pak te çandiye. Ev dibe gelek sedema gelek nexweşiya jî. Erê lê dibe ki temam gî mewad kêma wîne. Gî derman merman derman pê çêkirine misaxiya çêdike. Rast. Erê lê. Ma ê ê çolê bajêrê le bînî hev nabe. Yadê tu bêjî dikanhana ev xwarina got tu çêdikê bacanlî. Karê hinekî ji me re meclisê qalayekê tu ji kî elimî vê xwarinê, kî te elimand? Walla diya min ez elimand, kê kî min Dayika te? Erê walla diyeke min ez elimandim. Erê walla. Wa yanî her çi qasî tu vê xwarinê çê dikî? Millet me pir jê hez dike. Cem me bo xwarina pir e meşhûr e. Cem me pir jê hez dike. Milê Kobanê? Milê Kobanê erê. Cem me niha milê Kobanê tê bê becanlî be, şorbê dên, em ê berê mesela yê gunda. Ke bi şekil yewmî ke şorbê dên esrî bi esrî çêkirina. Şorba nîskê? Şorba na ê dên. Dan û mast. A mehîr. Wan dibên mehîr erê em dê şorbê dên. Ke va ke yewmiyan çêbibaye. Erê. Ro ke tune va nabû ke çêbiba. Xweş e. Ya dê hûn çorba xwe ya mehîrê em bêjin hûn hûn dikelênin mehîrê xwe. Erê. Hûn mastê xwe dikelênin. Mastê xwe dikelênin danê xwe pê dikin danê xwe. Êm em nakelên. Hûn bi mês çêdikin. Em bi mês çêdikin. Mastê cemdî bi gûzê dixine nav de. Her însan tebet xweş erê. Rast e. Erê Kobanê bi tiştekî xwe dî jî ew bi çîk goşt jî. Çîkî goşt e. Çîkî goşt e ew bi wê jî meşhûr. Erê. Çîk goştî meşhûr e. Îtiyadê tu li veqa bajara û dera tu gerayê û zimanê te nehatî guhertin. Na. Ez zimanê xwe nikom bû. Neguherinde. Na sal nîvek em vê derê ne a cîranê me miletê xwe amşiliye. Ku dibê dibê bi îngilîzî şore dikin û ji to şore dikin. Ez zimanê xwe fehm nakim. Dira me bi hevre bi erebî şore dikin. Sê em jê fehm bikin. Kan em kurmanc in ew ji kurmanc in. Erê. Em erebî hev şore dikin. Erê wilo. Erê wala. Yani ji ber ku zimanê milê Kobanê milê Efrînê pir giran e. Zama dibên. Ême meselen ê vir pir piraniyê zimanê xwe erebî di nav de heye. Gotinê erebî di nav de hene. Ema êwe no. Erebî nev zimanê me her siya de heye. Êwe milê xwe piraniya we tirkî di nav de heye. Erê êlê Kobanê. Ême piraniya xwe erebî di nav de hene. Yani gelek axaftin hene erebî tê de çikin. Ê bes êwe na êwe Tirkî. Tirkî di nav de hene. Mesela wan dibêjine derî qapî. Em de qapî. Ê em dibêjin derî. Erê em dibên bazar. Bazar yanî sûk. Na bazar yanî li ehed yani li ehed. Em dibên bazar. Wan dibên çi? Roja lehdê. Roja lehdê ne? Em dibêjin roja lehdê. Em dê bazar. Hûn dibê bazar. Erê. Ê bazar sûk a. Eşta wanî bine lehcê me bîne hev navê ha. Erê. Lehcê me bîne hev navê. Hem Tişt nabê yadê mana ê me jî em jî dixwazin mesela. İşte منطقه هîlê Ereba ekterî xwe Erebîn. Ê hîlê Tirkî Tirkî kedî nêve. Miletê me wanî bêye. Belê rast. Yadê berhemê te dista jî hebû. Erê. Te qar kir te Erê berê min erê. Erê hîn ber ku ez bizewicim. Erê. Zarê me hûr bi min ji wan re çapekê rîs çêkim desta. Rîs. Erê. Rîsê xwe çêdikim. Pir jê hez kir erê wala. Te çima nema çêdikê yadê? Çi sedema got nema çêdikê? Çi zana zeman teqle bû. Wext derbas bû. Çima wela hîna jî yanî însan gelek gelek kes hana hîna jî ema çima em va tişta dibêj ya dê em dixwazin çanda xwe yî berê vegerînin ji aliyê xwarinê ve ji aliyê çek û bergê xwe ve ji aliyê her tiştê ve. Aliyê xwarinê de xwarinê me notê guherandin. Ha? Xwarinê xwe me nayguherandin. Nema kesek nema ewqasî çêdike ya dê erê nehatine guhertin nehatine ew kirin ema gelek xwarin hene hatine jibîrkirin. Hatine Carkî va têlefonana û va înternetana derketine. Va tiştana derketine gî hatî guherandin. Erê kes Miletî me bi şekil hatî guherandin. Yani kes nema mesela dibêje wela ez ê ez berçî me mesela ez ê ra min ji xwe re lefeka mesela tê bîra min carê em çûçik bûn. Ku me got edî em berçî ne lefê ava bacana bi me vedikirin. Erê. Ne. Ama ana kat bêje berçî ne dihare şawirmaka xwe bikira. Çima yani wela lefa bava bacana belkî sehîtir e. Erê wergonî. Ji wê lefa va bacana sehîtir e. Fikra wa de ew lefa va bacan yani ya ala esas nu pêşketin e bes nizan yani giş midirrete. Pêşketin çêbiye. Xwedê giş midirrete giş tadel me dike nefsiyen li çanda me dike bêjin seheta me dike. Cilî na ku radibe ku ê bi emir mezin şoretin dibî zamanê berê. Zamanê berê يعني كما عربي اللي ينسى ماضي ما له حاضر اللي ما له ماضي ما له حاضر. صح. وانية اللي نوانية. بله وانية. اره ليه عم تچنا مكتبه هم كيف بچنا مكتبه ما عطري خوي دمس فرنگ وچن كلام بچو دمس يسوت ما چن كلام بچو ما كون ها ورغم ويا نا أنا زاروكي أنا قدرن مدرسة دعوة پرا دکن و چنوا لفه فلافلا بکرن و چه خودت زانه و زیتا وا فلافلا چند چند روزه من قطع حتى نمر. مرسي كينا چید جيل بر انها جينا نه نه ضمير جي نمايا دي يعني کسکی گو بجی رو ضمیر و وجدان خوشی بشغلی او بکی تنه. گش بونا. دي حسب با ظروف اینها در باز بيجا ما ظروف ملت تی در باز بيج زحمت ها نوبینه یا دی بری. وقت اینها ملت نه چه زحمته. بله. ما بیرو بره. نو. بس انا مثلا بيجن ايرو روج مثلا بري جيران جيراني خو ناس دکر جيراني خو خودي در دکر. نها نولو کس کسی ناکوي کس کسی هش کسی اره اره تمام گی گیب غربت کتن گیب در برا کتن گی جیران هات نگوهرادن او ای برای ملت کبن نه هم نه بس. خاصان نه بو اه، نه بس. او ملت برای و خاصان نه بحب بون اینا کاکیم اونا سونی بکر برن والا از جیران خاصان هفت نورنی. یا دی دگوتن دگو بری جی گو مثلا ام بجن مرن جی پرتنا بو مثلا عالیه مرن دا جی یعنی انها گو مالا کسک دمر مثلا ام بجن حتی ما هکی تلویزیون پینات خسته. اره چل روی بینات آه. اره چل روی نه، بینات تلویزیون پیت ویسان اک دمر اکونا او آه. دمرین نه همایه. نه انا وده دبرا مرن دمرن نه. دبرا دعوت عشيت. نه والله والله او دمرین نه همایه. آه. او ایوار دارن بعد شیرن سبه دارن دعوت آقا. آه. او هاش تنه نه. نه نه او دا خمایه. قولوا برنامه بوش بر رحم بربي- دنياي دنما يا دي. او دا مرنین ها نمایی. زمانك تيسر مدى يعني. مالك انها ب... مالك انها برین تنه به تنه مالك انها کل درد ندی تنه برای وانی بود. نو. نزا. يعني از ند زماني بريدة ما. چه وانی بود؟ اما بله، يعني بله. گوری گوری دایکه گو دشتغلن دایکه آره. گو سر آره. بات اشتاد بيجن. Yanî qal dikin meselan dibêjin dibê berê berê îna yanî meselan îna malbat giş lev kom dibû digihane hevdû. Te'lîla. A civat divekirin. Heta berê sibaha jî meselan digotin digot pevre eno şor dikirin û ew dikirin. Ez ê kobankî bi ter biştam şor dikirim. Erê şor dikirin lê. Bere şor Ere dikirin. bahs ana newlo ye, ana newlo ye. Ana wala newlo na. Ana kes naçe cem kesî nema dirazê. Berê digotin digo ew dîwarek kamil giş livîn bûn. Livînê Bere şertê bere hirî bûn, dideribandin, lihêf çê dikirin. Ê kon ho ne lihêfê berê mane, ne doşegê berê mane, ne livînê berê tiştek nemayî. Îsfincê hazir in, betanî hazir in, bi elgê hazir in, çî berê mayî ye. Tiştek berê nemayî. Cilên ho berê gî neyeke. Neyeke. Gî xeyirî. Erê wala gî xeyirî. Wala gî xeyirî. Yani hinde dayikê me be berê qala qala rojê xwe berê dikin yani rastî jî em em hedefa me eno îro ji va bernamca ji va çika em çanda xwe berê vegerê. Jinê berê ma zilm jinê berê zilm dî zilm dî ma jinê no çi dibînin e? Jinê berê sibê rabana nanî tîre bikirana Dew bikilandana, biçûyana palê. Dihat êvar dibû, muxrib dibû, ne hîn şev derbas dibû. Ku muxrib dibû, bi ku hîn parî dê ve xew ji xar kor, çav kor bû. Nikanin ji te'ba rûnin. Jinên ha wer bane. Jinên ha heya danze, yek, di dil ber telefonan in. Tew haja tiştek tune ne. Rast. Wala jinên ha bîna ê berê ne. Cile berên ha wanî bû. Ezabê cile berê dî ke tew ên ha ne bîna berê kesî nedî. Ên ha kêf dikin wala. Dünya wanî bûye. Îja em ê çi bikin hana hewl bidin tiştê xwe berê em vegerênin. Yanî ji gelê xwe re em ê bêjin çanda me berê heye. Çanda me divê neyê windakirin. Çiqasî bi sala jî bikevê, çawa jî bibê divê neyê windakirin. Ma çandê me re ji me re neşişt. Wenda nabe nabe. Ma çiqas me bijê wenda nabe. Ya de wala. Ana ez na ez heya wî emrî min çandê xwe ne wenda kirî, min ne zimanê xwe wenda kirî, min ne şîvê xwe wenda kirine û zarê min jî berçavê destê min ke ew ji wergara bine. Ne şert e ya dizanê ne şert e. Niha mesela te derbasî malbat na dibê dibê ku mala te ne wilo bê ne dibê bala te ne wilo bê. Bes malê dîtir mesela em derbas bûna em e dîtî mesela çandê xwe çawa winda kirina. Mesela niha ez ê ev te mîsal ji te re bêjim. Yanî dema te derbasî malekê bibê tiştê way xwe kevnar hebin, tiştê xwe bi salatê de hebin. Mesela eva carîn Destar. Destar. Destar Ew nerê. mesela em bêjin mînak mesela ev merşikê ku li ser dista dihatin çêkirin. Erê tabin erê tabin. Mesela çiqasî xweş in ev malê golo tê de hebin ne? Erê li Kobanê hene malê kevin de hene. Hene. Bes tune ne li cem me yanî mesela gelek malbat hene nînin li cem wan. Lê pir malbat hene li vê derê tu nêrî mesela miletî me yî wext cîlî niha. Divê zimanê xwe anda kirine. Çira hûn bi erebî şoret dikin? Divê ne cîranê me ereb bûn. Ênha cîranê we ereb bûn. Çi îşî we bi cîranê we heye? Bir cîranê we kurmî şor bikira. Çira wan we zimanê xwe wenda kir? Rast. Bir miletê me heye wanî ye. Ne zimanê xwe anda kirin çi wela cîranê me ereb in. Ê ho malê xwe de bi zarê xwe re bi kurmancî şorê bikin. Bira zarê we zimanê xwe anda nekin. Ma çira Rast. de bira ew ereban zimanê xwe texle kin bi we re? Wan ne wan cîranê wan in. Ê miletê me wanî ye. Fikrê wan pêşketin e. Qey zar zimanê xwe texlekî pêşketin e. Ne wanî wela ciranê me ereb jî hebûn, kurmanc jî hebûn, efrînî jî hebûn, kobankî jî hebûn. Me ziman xwe texle nekirin. Yani alî me kesî ziman xwe texle nekirin. û hebûn ciranê me bûn tu nê zimanê xwe zarê xwe gî ziman texle kirin. Çi ye wela ciranê me ereb. Ê ha ereb in ma çi ciwan ereb heye. Erê hene wanî. Gelek zarok hene ser milê YouTubeê wana ke jî ana mesela min diriya telefon ma telefona ra Erê. zimanê xwe te qule bûne erê qule bûne yanî ne bi destê we her tim li YouTubeê binerê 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 ev zaroka hanakê Ji malê malê. Erê, ji malê. Bi mal tune ye. Te nav zarokê xwe re çi tu şo kir ki wergavê. Te bar re erebî biştal ke biştexilne bi erebî dere. Kurmancî biştal ke kurmancî biştexilne. Îş hal telefonê tune. Mana zarokê min jî telefon rû pê dest wan dane. Debar yek bir erebî şorê bike. Ne wala şorê nake. Tamam. İşte ya. Ama na pîvazê xwe boşa derket ne? Aha. Ama îca dora frank bana frank bike. Bacana. Rengê xwe yarê tê hûr hûrkî. Edê min ha bacana xwe jî hûr bikim. Are min rengê xwe jî hûr hûr kine bîne pîvaz. Ya dê bacanê ana jî bête'm in. Yanî ne ne wek bacanê berê. Bacanê na temam gî derman in derman. Gî mewad kîmew ne. Gî derman in. Wala. Giş derman ji dermanê zêde û lolwatê. Ne giş şerba bûne giş derman. Tu bacanê xwe çê nake ya dê? Cihaz bikim sera? A cihaz bike. Heya azê va hûr bikim berra. Ya tu çima bacana wilo hûr dikî? Yani tu çima wilo qet dikî mesela? Bacanî? Yani mesela ha hinekan wilo vedikin, avayê vedikin dikine di qisim û tu je dikin. Min şo me adetê me wala. Win win Erê wala. Çi zaman? Min adetê millet me wan çêdike. Erê. Û diyam rehmetî jî ez wanî hû kirim. Yani adê hevjînê te ço rehmetê? Erê wala. La serê we sax bê. Mal mirê ter. Ew heft meh wala jî. Nexweş bû? Erê wala nexweşê dil vêre hebû. Erê la bû sal nîvek em em deh meha em li verkê bûn belkî rehmetî bê deh meha wergel misteşfê dil û çav bû wala. Sebtê xatê ji bo me dibir sebtê her sebt me dibir. Erê. Leke bê emrê xwe xelas bikin din çi? Sê zarokê te ne yadê? Çar. Çar zarokê te. Erê. A mezin emrê xwe çi xas? Ê mezin Qareylan e, 12 salî ye. Û pera Eyzê ye. Navê xwişka min rehmetî şehîd bû. Min nêvê wê lê kiriye. Serê we sax be. Û ê sisiya jî Apo ye. Ew jî nêv birê min şehîd e. Erê. Hema di birakên min û xwişek min şehîd bû. Bila serê we sax be. Mirê we bê baş. Û ê tewre çûk jî hene. Ew jî min nêvê xwişka xwe çûk lê kiriye. Erê. Xwedê aş ter bihêlê Rabbî. Ser razî be. Emrekî dirêj bê. Xwedê pêxember ji we razî be. Dirin medrese yadê zarokê te. Ma medrese ne tedî em cirkî hatine vir a zarok çûne medresê ne xerbata çêbû te kes neçû medrese ko xwendin. Her çar me sifteh çûn û pêr neçû. Medrese xer. Erê. Deroyê pêş de jî em nizam ke çi çêbe em jî nizanin. Yadê em bêjin ew rihê cîranbûnê hîn di vê hara we de heye em bêjin cîran cîranê xwe xwedî derdikeve. Erê. Erê cîranê me niha li vir him ereb jî hene kurmanc jî hene. Haratê me xelt e vê derê. Erê. Niha em deh meha li Hilêlê rûniştibûn. Gî kurmanc bûn. Ereb xwe hebûn kêm bûn. Bes niha li vir kêm him ereb him kurmanc. Wala çi esir bêt nê cîran gî derdikevin derva cem hev rûdinin. Çi zama adî ye. Erê wala. Ti îxtîlaf mabên wan tune. Yadê em bêjin berê xwarinek çêkiriba bes em bêjin xwarinek wek kutilka wek em bêjin şamberoka çêkiribana meselen didana wê harê gişî û bereketek yanî diketa wê xwarina wan kê de. Lê ana ew bereket nemaye. Bereket nema ew ew adeta jî nemaye. Erê. Ew adeta bayê ku niha şîve bikî li cîrana belek jî nemaye. Kêm e. Erê. Kêm kêm yani belkî tu sadî deha nebînî. Berê berê nebîne berê no. Berê şîveke xerîb dikin digot me îro şîvê xerîb kirî cîrana bela dikin. Ê kon ew tebeto ew edeto gî nemayî. Ê çi re yadê em dixwarin vê tiştê meselan em dîsa vegerêne meselan. Îro dixwarineke xweş çêkê belkî bêhnayê çûwa cîranê te dikarî wê meselan jê re sênîkekê bidî derxê cem cîranê xwe. Yanî çi bibê yanî mesela? Te çi zana. Tadê milet gî weda xeyrî, milet gî cî xwe dileqê, milet gî nebîna berê, gî kul û êş dî. Ez çi zana her kes derdê xwe de ketiye. Rast. Walla. Bere bere mirinê wanî pir bû, mirin ha pir bî. Milet her kes derdê xwe de ketiye. Çi zana bî wanî bê. Erê berê digot. Kesî haca kesî niha tune yî. Anca her kes derdê xwe de ketiye. Rast e. Ez biçûçik bûm yadê cîranekî wefat bûbana ew bûbana yani çiqasî dûr bana û çiqasî mesafe jî hebana me newêrî bû em derkevin ji hundir û em derkevin. Yani tirs me digirt em bêjin wilo em ber wî însanî diketin. Ê ana na yani. Berê ana em bên berê li gunda. A salê ya dimirî dimirin. Sê mirî bere pir bimirana. En ha wergoya? Na. Ha ne wergoya? Ana keçikê 23 sal. Arê na cilên ha cilî cilî bi emir çik mama. Cilên ha nemane. Na. Wala nîvî pir çû. Her malekê tew tune miriyok eletî heye. Miriyok eletî heye û gencî çi ye? Ne yani em bê bere digo filan kes bi emir mezin bî ixtiyar bî. Emrê xwe xelas bû. Ê niha werga nemayî. Niha gihî cilî çik darê. Cilî mezin narê. Çi zana. Rast. Dinya gîne dinya berê. Erê. Ew rehma berê nemaya, ew kêfa berê nemaya. Berê ne. Tiştê berê nemana. Berê alemê diçû ser kaniya ava xwe tanî ew dikire. Ava bîrê. Ava bîrê. Erê ava bîrê. Berê gunda bû, kerebe tune bû, ava bîrê bû. Êna ne werga ma. Bak kerebana derketin. Ya dê em bêjin hakê te kes xwedê nekê tiştek ji te lazim bê ya mesela bêjin nexweşîk ew bê cîranê te têne bi te ve bi te ve alî te re alîkar in yani. Cîranê çi ecîb e. Na tiştek min re çî min çî min kêm bê ez werim cî kîjan cîranê xwe re bêjim nabê na wela. Erê wela. Na min re yardim dikin çir nakin. Ew çi min gerek bike herim kîjan cîranî me tema peyê min me xortê min mezin tene. Mecbûr. Te re dirabû. Erê birayê min li vê derê ye ma birayê min li vê derê. Birayê te li vê derê heye? Erê ne birayê min li vir e. Min re qesir nake na wela. Na çi wextê be çi gerek be telefon kim nabîn. Ew li vir dişixule ye ew pîrê xwe ji miletî vir e. Erê. Ew wî 10 sal li vê derê rûniştiye. Birê te li vê de 10 salî li va daye. Erê ew 10 sal li vir. Yani zarokê xwe dikevî gîl vir çêbin. Maşallah. Erê. Walla ya dê Kobanê xweş e yani yani ger ez Kobanê bana ez li ve dere nedima. Ez ê li Kobanê bere Kobanê bere ne şixul ne kar peyê xwe gît diçine deran. Erê niha xweş bî rast xweş bî. Erê. Gor erê têr nenistime bes Kobanê vê pir xweş bî. Erê walla. Erê walla. Rengê xweş bî. Na Kobanê hene ne Kobanê berê na. Xalis. Ev ana me xilas kir ya dê. Erê. Niha vê cemê çi bikin? Niha me goştê xwe çavên ser kine. Goştê bixê û ser? Erê. Tu naxî nava bacana de? Sebir. He? Sebir em xelit bikin. Ha. Erê ve. Kerem. Baharatê xwe cemê têkin. Baharat çi û çi tê xênav de? Baharat em zeyta xwe têkine, bîberê reş in. Baharat êm şeker in û xwe ye. Tamam. Erê. Goşta xwe têkine ser. Biberê reş. Ama xwe iş dikine. Û zeytê xwe jî em berdine sere. Aman hev. Destê xwe. Destê dest xwe bişolim. E bi destê xwe bişolim. Ama heşo xal hev xin, şira me be'cen xwe jî. Tê wa bixê nava bacana de. Ama yak bek be'canê xwe jî heşî bikin, çêkin û dilevanê xwe sef kin, deyne ser xwe. Yadê ev xwarin em bêjin hesren divê bacan û pîvaz û û goşt tê de hebê. Hesren. Bê go mesela bê bacan çê nabê, bê pîvaz çê nabê. Na. De her miletek bi şiklek çêdike ho. Her mentiqek nê çav şiklek çêdike. Belê rast. Erê. Hemû kes ne weke hev jî çêdike. Mena heşa xwe gî xelit kir çêkir. Becanê xwe û goştê xwe û baharatê xwe me gî şî nêv hev xistin. Em kena becanê xwe jî tijikine û levan xwe dê. Yek yek dike. Alo. Erê. Kevs kir. Divê tu tu wa dûrî hav bik. Erê ne. Mecbûr. Yek yek. Tê yek. Wek şarmar çêdibe. Erê ne ah. Awanê tê deynî ah. Yek yek. Ya dê wisa. Erê wa. Deynî. Edê ev xwarin dikarî bêjî ji kengî de derketî? Valla ji kengî de derketî em nizanim. Ez çi zanim ji kengî de derketî. Yanî ji xwedê tê bîra te xwedî nedî duyam çêt kir. Rehmetî çêt kir. O ez jî ji wê elim. De kengî de derketî valla ez jî nizanim. Erê erê. Eywa. Yanî xwarineke. Hema pîrkom rehmetî çêt kir çênekir valla min nedî. Erê wala. Dema dayika te tu li ba dayika xwe bûyî tu li milê Kobanê bûyî ya di ya tu li Helebê bû. Heleb. Ema xwe ma cilên hev xwe kî wanî şîva ki xwe deber û çê dike. Na. Mîvanekî xwe te her şîvê hazir hûnin. E. Wala. Her şîvê hazir hûnin û deynin. Sebî ne xwe bîşinin ne xwe bitehbînin. Rast. E wala. E te tu çilo ya de. Wala ne wala. Te go mêvanekî te tê tu şîvê hazir Ne wala. Ne wala. Tu çê dikî? Erê. Şîvê xwe çê dikim. Cara şîvê hazir hûnin. Ya dê xwarina ser xaze xweş e xwarina ser agir xweş. Wala şivî ser agir tehmê xwe xweş. Ne? Ew tehma Çay ser agir tehmê xwe çiqas xweş. Tehmê gerek pir e. Belê temeşevanê me ji xwe me xwarina xwe deynayê ser xazê. Ana ez û Yadê ji xwe re hinekî sohbet bikin. Yadê te qala berhemê xwe yê desta kir. Te got berhemê min ê dest hebûn min çê dikirin. Tiştê sof masûf te çê dikirin. Erê me çaxa çê dikirin. Nefsê xwe çaxa çê dikirin erê. Tu ji kî ev çanda xwe girt? Tu ji kî elimî? Tu ji kî fêr bûyî? Walla cîranê me çê dikirin. Qîskê cîranê me çê dikirin. Ez wê çixê 12 salî bûm. A min xwe ji wan elima. Min ji dê xwe gotî ji min re sîxan û rîs ji min re bînî ez ji xwe çê. Sibta digot tê çênekê wan erin min hez nedikir. Bes min xwe min dî ewna çê dikin ez ji wan ew dibûm. Xêr dibûm çê dikir. Walla min ji wanî min jî hez dikir. Min zarokê me ger çê dikir o çixê. Te çi û çi çê dikir? Çaket û taxim min çê dikirin. Ji xwişkê xwe qîzikar min fîstan çê dikirin. Êrîs. Erê walla. Me qenewîç çê kirin. Çi çê dikir yadê? Qenewîç yastiq belgî me gî qenewîç dikirin. Erê. Resim ev neqşa. Me neqş dî çê dikir erê kenevîr me yê çiqê ê Tirkî bû me danî dihat. Dezî Tirkî bû me danî dihat me gî pê çê dikir. Erê walla. Avê talê jî me morik çê dikirin. Evê min va tiştî rîs me rîs min jê hez dikirim çê dikir. Min jê hez dikir. Bes morik em bê mecbûr me çê dikir. Erê wala. Erê mecbûrî me çê dikir erê. Wed'ê me tabûn me mecbûr çê dikir. Yani em bêjin wek we fîstana we morîk dikirin. Fîstana me morik dikirin, me eba morik dikirin. Erê çaket bûn me morik dikirin gî gelabî îadî me morik dikirin. Erê gî desta me morik dikirin. Erê defa defa me dadin dihat me morik dikirin xwe Te ev karê xwe li Helebê dikir. Erê li Helebê. Em bêjin wextê te çûyî Kobanê te tiştek kar dikir li wê derê jî. Kobanê me tu kar nekir. Adamê çawa şeş sal e çûyî li çolê rûniştî bîstan bû. Me keskayî meskayî diçandin. We çû çi diçandin? Keskayiya xwe çi bîstan têra malê me têra malê xwe çi ne ji furû erê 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 min ji xwe re diçand. A ku keskayî bextenûs bû nehneh bû fireng bû sirê peqla me peqle diçandin. Peqle çi ye ya dî? Fûl. Fûl. Fûl exdar. Anca te erbî bir ku tu mir zanî bir. Erê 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 her tiştê wextê xwe re her tiştê me wextê re diçand. Erê rast e. Axaftinê me we ne wek hevin hinek tişt bikûn yanî zehmet tê ji me re. Erê ne ez dibê me na cîranê min min re şoret kin divê tim te hûn bînî ecnebîye şoret kin. Em hevdû re erebî şoret kin. Ew kurd in em kurd em erebî hevdû şoret kin. Erê rast e. Erê wala ziman divê zimanê Kobanî giran e. Erê. Kurdî Kobanî zimanê Kobanî ya pir giran e. Çi zaman dibêjin em mazlum. Erê wala. Ya dê em bêjin ev te dît berê dayikê me berê em bêjin berhemê wayî dest hebûn em bêjin di aliyê nexweşiya de te dît textor tune bûn wek ana berê textor ew nakê tune Berê tib erebî. Tib tibê xwezayî bû. Erê. Erê wala dibê tib erebî erê wala hebû. Erê no ma textorên ha ku milet boçik dikeve ew dibê zanin rakin. Dibin ez cem ê tibê xwezayî dibin darin. Erê wala min ha ê na na wervan nemo wervan ha nemo. Na textor. Çima tiştê geya ser geya têne çêkirin tiştê xwezayî tê çêkirin fêda xwe bêhtir e ji wî dermanê ku em dikirin mesela em bêjin madê wa pê têşin. Erê berê tiştê berê gî gî mitimolê çolê bûn. Dê made bûn ku ê birînek bû ku çi bû gişkî wek dermanê çolê bû. Rast e. Ê mana wergo nemayî. Ana yek serî dişe birre seydeliyê. Min berê tu nêrî a ku çi eşabê çolê hebûn tu nêrî eş dikirin. Zivistanê jî vedixwarin. Erê rast e. Erê lê. Va baba nêçe, va nehnehe, va evî çîçekê çolê ne, mitimolê çolê ne, erê geyayê me'dê ye. Rast. Gişkî ye. Ew geyayê tehl. Erê wer wer ke. Dê me li koma dibê wer wer. Wer Ez vir nizam çi dibêjin wala. Ya dê xwarina te ez bawerim jê di nuqutê. Erê tam sere erdê xwe sere jê. He? Erdê xwe sere jê em bine bişî. Çi hindik me ya. Ew kelî. Çêbûne? Hema hema pênc deqa. Belê temaşevanê me hêja ji xwe niha ke em gihana ber dawiya xwarina xwe ji xwe me niha xwarina xwe deynine erdê ya dê ez bawerim xwarin hazir bû. Hazir bû. Tamam em dikarin ana deynine ber xwe. Em ana deynin boş kin erê. Ya dê xwarina min hal vê derê wilo hazir bo ji xwe me dayê xwe jî di bere çêkiriye. Ya dê gotina te dawî ji bo gelê te. Ez ji gelê temaşevan re dibêm serkeftin me ji we re xêr û silamet wan hatin û ez dixwazim miletê me tiştî xwe kevin ji bîr neke. Xwarinê xwe kevin, adet û teqalîtê xwe kevin ji bîr neke. Û hewa ez çi bêjim serkeftin. Tamam destê te sax be ya dê. Belê temaşevanê me hêja ji xwe em vê derê gihana dawiya xeleka xwe. Xwarina me jî îro bacanlî ye. Bi tê naskirin bi medlûmê li milê me. Li milê Efrîniyan jî tê naskirin bi qazan kebab. Li vê derê em gihana dawiya bernama xwe. Bi hêvî me xwarina me bi dilê we bê, bernama me jî bi dilê we bê. Bimên kêf û xweşiyê de heta xelekeke nû.